Samartal Damțule Maceri, Constituțiul Iusaptrobis, Dațuis Departamentis, Opiliu Prosi, Temun Patarizi Dacave, Temun Patarizi Dacave, Vișesa Hepșina Gasak, pe de sam, Misos Oficial Urgan, Schadeba, Amdrom de Argau, Etebia, Procuratul Spresam, Sakuški, Ganet, Schade, Som Sakmes, Criminalul Poliția Idzieb, dar Rogosut, Comis Presam, Sakul Supres, Nino Gheorghe, Bieni, Ambobs, Comentarii Drizgan, Olba, Șkag, Esteba, Șegar, Serim Trom, Oreta Sormedic, Visos, Sarva Sekte, Vrst, YouTube, Gavsel, da video, Sataurit, Sakašul, Bato, Pianis, Plelo, Basukota, Somos, Sajaris, Kudis, Mașin, Deli, Uprosi, Temur Patarize, figurirebda. Telefon, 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 tel